RSO r báiyain, UCR or báiyain, bekkún Ruáingga Gen Z báiyain diyó añáre golot hísabe dekér. Yíanoré aññí ódode positively loiyí. Duniyar ekkán nezam asé dé, honókiye zodi honókkán cis golot goijjé dé óite gile, yíanoré zodi dehái der dé óite gile, manúic íbaré dei nofaré. Exact cis añár uore yían ór. Añáre ehón UCR or membar ókkole yó golot hísabe buzér, ar Ruáingga Gen Z r báiyain ókkole yó golot hísabe buzér, RSO r báiyain diyó añáre golot hísabe buzér. Aññí ítararé kissú hotá hoibólla sair. Añár íba óiye dé independent media. Aññí de asé uggúa mediar nam nodilé yó, aññí gorídde ham yían óiye dé independent. Independent hísabe aññí ham gorír. Honóggua tonzime añáre honókkán order gorí nofaré. Aññí honíkkor tolob noháidde tolla. Añáre manúic uggúaye mocora diyé hoilé, aññí yían verify goríyoré, añáttu loito mone hoilé yó loi fari, loito mone nohoilé yó aññí reject gorí fari. Aññí honókiyór influence or bútore noó, añáre honíkiye power loiyóre estemal goríyoré, endilla hoó, héndilla hoó fai nofaré. Honíkiyór tolob noháidde tolla. Etolla añár íba óiye dé independent. Independent media hoóde íba bicí zorurotor media. Aññí ziín niki issue r uore hotá hoóir, independently hotá hoóir, honó bias sára, honó side noloiyóre hotá hoiyí. Ze hosúri goríbo, hítare hosúri dahái diyum. Yían óiye dé añár rasta ar yá. Tóile ziín niki báiyain dé añáre golot hísabe dekér, RSO r báiyain, UCR or báiyain, endilla añára Ruáingga koumolla bicí important, zoruliya óiye dé, héndilla hódukkún Ruáingga Gen Z báiyain diyó añáre golot hísabe dekér. Yíanoré aññí ódode positively loiyí, negative noloi. Aññí kessú buzáite saidde yían óiye dé ki, duniyar ekkán nezam asé dé ki, honíkiye golot goillé yían dahái dile yíanoré kuac nofá. Yían toó duniyar nezam. Aññí yó héndilla kessú maincé golot gorédde yíanoré, goloti rastat zadde yíanoré, aññí dahái di yían mani, toi añáre hámaka tarár torfóttu kessú túmpiyan gorí aibó. Yían aññí age dóri báfi laikkí. Etolla aññí goto haliya UCR edde Ruáingga Gen Z r babute ziín niki hotá hoiyí, hére añáre, añárar student báiyain ókkol, ziín niki elómdar báiyain ókkol, Ruáingga Gen Z báiyain ókkol, UCR or membar ókkol, ítara de asé añáre comment or mazé aññí cúndor gorí kessúye buzáiye de asé. Aññí respect gorí. Tuñí hotá hoódde yían zendilla óibou goi, tuñí zodi ijjotor sáte hotá hoór, yíanoré aññí respect gorí. Tuáñr opinion añár opinion loi eddoilla noók goi, tuñí ijjot loiyóre hotá hoóide yíanor mazé aññí respect gorí. Ar kessú añárar ze niki young generation or bútore Ruáingga Gen Z kuala de hér bútore hódukkún beggúnoré noó, hér bútore hódukkún bura lofzó estemal goré, gail ókkol estemal goré. Yían bicí hóraf ham mor báiyain ókkol. Tuáñra Ruáingga koumor young generation, tuáñra youth, Ruáingga koumor anewala nosol íba, Ruáingga koumor mustokbil yían tuáñra bodolto sailé faribá de héndilla hódukkún tuáñra youth ókkol. Tóile tuáñra gomman loiyóre soli faribá de. Tuáñrar torfóttu gom deká foribó. Tuáñra zodi social media mazé aiyóre tuáñrar ulda hoiyí de tolla buliyóre tuáñra manúic uggúare gail dódde óite gile yían añárar youth e goríbo de ham noó. Yían añárar hódukkún elóm noforé, goru soraiyé, kessú buzí nofaré, héndilla hódukkún maincé goillé yíanoré acceptable. Kiyólla bái híbaye kessú fonná tonná fori nofaré, gorib accíl, nobuzé, ítar loi aññí guccá ói faijjúm né? Ítare ebe maf gorí de táibo de. Tuáñra ziín niki fonná foijjé de báiyain ókkol asó de bura ara galali goródde yá, ín acceptable noó. Añárar youth ókkole hín gorí nofaribó. Aññí zedún video banaiyí, aññí honódin honíkore gail di né? Aññí de asé awaz tuillí, awaz tulón mani golot noó. Manúic uggúare criticize gorón mani golot noó. Dahái nodilé hone dahái dibou? Mediyar maiddóme dahái diya foré de. Tuáñr dhákottu zodi honíkka dahái der hoilé tuñí gucá maribá. Tuáñr dháke asé dite dahái nodibou. Etolla mediyattún ín dahái diya foré. Añárar youth báiyaindóre aññí naforot gorí de noó. Aññí ador gorí. Aññí uggúa youth. Yían mani en no de ki tuáñra hódukkún gollot hodom uggúa loiyó hoilé híbare añára dahái nodiyúm. Dahái doiya táa foribó. Criticize goróiya táa foribó. Tuáñrattu híinoré positively lowa foribó. Negative loi nofaribá. Gail kiyólla doódde? Mor báiyain ókkol, aññí yián bicí ocánti laiggé añáttun. Yiánolla noó, añáre gail dide yiánolla noó, añáre de bicí maincé gail de. Mogé yó añáre gail de. Tuáñra gail dile añálla ki óibo? Aññí hoitó saidde, añára Ruáingga koumor bútore lidar hoór, uitará hoór, itará hoór, híinottúnore tuáñra kimoti. Héndilla kimoti báiyainde gail estemal goró hoódde yián unacceptable. Mor báiyain ókkol, tuáñra muúmikká gail estemal nogoríbolla kucíc goijjó. Ar ziín niki añárar Gen Z báiyain ókkolóre lead gorér, hítara yó cici yíanoré báiyaindóre buzáibolla kucíc goríba. Gailottú duré tákibolla, fozatottú duré tákibolla, honókkan cizoré positively loibolla. Yián bicí important. Yián de asé aññí eggúa tuáñrar bái hísabe hotá hoóidde. Ó, ar uggúa manúic asé. Allahu Akbar. Aññí zindigir mazé aññí ador gorí de héndilla uggúa báiye ódode negative torika loiyóre añáre gail diyé. Sóiya. Íba uggúa singer, singer Muhammad Anos, buzón niya? Aññí híbar gan eén fosón gorí de, añáttu eén kuac laiggé de, aññí gono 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 duarai duarai fúni. Añárar meçi, añárar dec, añárar woton, biyakune mili zuli gorí goi zoton. Añárar meçi, añárar dec, añárar woton, biyakune mili zuli gorí goi zoton. Na ettefakir halotore bodoli ói zaigói seton. Hé woton, hé woton, hé woton. Ruhel Khanor gano añí fosón gorí, toi bái ibár gano añí fosón gorí. Toi Bangladecor kemor mazé ze niki content create gorér, film banar, gan ókkol gorér, añí beggúnoré fosón gorí, beggúnoré support gorí. Ekkán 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 sizor zoriya añárar community ibá gura bodoli aibó de, gura develop ói aibó de. Yíanor uore añáttu biccác asé de tolla. Bolke ehón content create gorédde, ehón film maredde, gana gaádde, hér bútore kessú komzuri tákiyo fare. Kiyólla aijjó noiya cíkedde fuainde. Toi engole híinoré dó añí support gorí. Aijja gollot goríbo, hailla sóiyi óibo. Tar hoddin arekka sóiyi óibo. Héndilla héndilla asté asté step by step zaibo de. Tóile hér bútore singer Muhammad Anos, híbaye hotukkún gana gaiyé. Íba ódode añárar Busi Dongor manúic, añíyo Busi Dongor. E añár foijja manúic íbaye añáre aijja dhoóñr gorí gail diyé. Íba uggúa very famous singer no? Endilla uggúa very famous singer íbaye zodi galottú gail niyalaiyé de óite gele, zibáye añára Ruáingar somazoré represent gorér. Sóiya, giyar mazé, Indiyar mazé Shah Rukh Khan tará asé, Salman Khan tará asé, hítaraye hotukkún bodda bodda Indiyalla foriso boinné. Hotukkún maincé Indiyaré no siné, Shah Rukh Khanoré siné. Sóiya, Shah Rukh Khan hoçiyar talac gorí saite saite Indiyaré siní faijjé de. Shah Rukh Khan hódiba Indiyar de tolla. Buzón niya? Tuáñra yó añárar héndilla singer ókkol, añárar somazoré foriso diba de héndilla singer ókkol, añárar somazor namoré rocon goríba de héndilla hotukkún artist ókkol. Aha, yián tuñí gail diyó de yián tuáñr loi suit no goré bái. Yián tuáñr laikká lofzó no. Itará buzódde Dil Muhammod loi añí loi taalukot así, añí Dil Muhammod loi ham gorí. No, Dil Muhammod hódiba ki? Dil Muhammod loi añí loi kessú no. Añí Dil Muhammodoré gail ditam né? Añí tuáñrar muúntu ehón gail di daháitam. Kintu manúic uggúare hánor sungkal gail ditam. Híbaye kessú bála ham goijjé de asé ódode. Bura ham goijjé de asé, bála ham goijjé de asé. Híbar loi manúic hotukkún kúci asé. Manúic hínor dilor mazé kiyólla añí duk ditam? Fonná no forok goi na. Íba fonná no fore buli añáttu gail diya foribó íbare. Kintu híbare añí bicí attention gorí diyé no. Dil Muhammod íba añálla kessú no. Híbar loi attach no goijjó añáre. Añí honókkan sizor bias no rakí baade hotá hoóidde añí. Añí rasta yían loi zaidde. Añí Dil Muhammodor side ó no, UCR or side ó no. Añár íba mazor, mazor. Añí mazor gúa loi añçiyum de. Añí side loiyóre no añçiyum. Étolla añáre zetará niki gollot buzór, Dil Muhammodor babute, yían tuáñra ekkán dhoóñr búl buzór. Añí loiyóre RCPR loi honókkan connection nái. Héndilla UCR loiyó nái. Tuáñra ziín añáre bura lofzó estemal gorór, yían añárar Gen Z báinde estemal gorór de lofzó no. Tuáñrar loiyóre yían laik no. Tuáñra yíanottú duré táikko zeéne fare, zeddúr fare eddúr. Tóile tuáñra eén hoibá mani añí bon ói zaiyum boi héen no. Añí honó hóraf óitte uiththí de no, añí gom goríbolla uiththí, añí gom gorí zaiyum, añí honíkor side sára independently añí honókkan awazoré tulí zaiyum. Yían óiye de añár rasta ariya. Tóile báiyain ókkol, video lamba ói zargói, añí eddúror mazé stop di, hotá hoibálla aró bicí táigiyoi, añí ar mottó hoiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.